tamang raja inang sori pada mangidutik kimajuhami apala satokin dalam nami makalason nong sikopi anak pun nami doh paromen nami majalu pamasu-masu perdonga saripio sia Tuhan tamar hitam kosonai di salani solat nai mangidutik kimajuhami akamang raja inang sori pada lubut dihamunak kahula-hula salu siduk boti mahami raja bolon lebih majalah horas. Jadi songononak kaito akalai ando pidadak puromi inganannya no pasahan molo mabuat tunulun seredo hita anon pos marohamuna pasahato nabi dutik itu makalaida karena buruk kaito dah mau lihat tema jadi songonima dihita dos mata hita ke tapak kimatik kinauli na lengganon hidupan nadiro akan nama tua pangit ni na pakai tiki unang ando gejang dak tu jepe maril telit taro lapatan ni jadi songonima dihamu par musik nami gabi mau lihat tema di debata mau lihat nang dihita salutna horas manang dihajol mau nungaridik kami di zon hasuhutong markasiburian makalason nyanak kon nami do paron nami nong taba bilang-bilang di hami markasiburian rup do hami doha kaboru nami nang bere ibe bere do tak kale nami nak simatua di boru nami pe asa dalam nami matong pertanyaan tomata nomor 2 di bata anggia tuak karena mangi hutangi matuhata di salutna dia kapangiduan nami nuang memang permusik nami gabi emang ido akan nama tua siajur mula-mula siajur mula topa pedamang dihami godang mula-mula tas dapat damang ma dihami godak sopa mau lihat mamang pandi musik nami amang pangoin yoleho do pangiduan nami asan wae petong dihasa daun nami marga siburia salhutna narong di portibion asal lihat di hami panggabian lihat nang di parhorasan teruli hami di pasu-pasu ya Tuhan tam perhitio dulu nami kesadarion omat tong pita-pita nauli tu amat tanah mertua di bata asa mamita matong di hami tuhamuna permusik nami di bagasatikion asal lihat gabi lihat horas di hami ido akan amaloi dari si tili-tili nang si tolo-tolo nang sohro nung maribotoho alar piga mang nasongok ko di sialani amang baik di hami godang lihat dapat mamang siani jumolo mana
songoni mati dus mata hita. Mulu gondangon pitu hari pitu borong ibu di hitam margondang yang kesuali itu. Alai ada dona yang ulah nota teh. Las maruhat tadi yang kedahan doli. Jadi main pe mata pasahat tikitu yang anak tak tuburut tado helat. Dihamun apa yang antip baru di bagas tikyot. Sian hita nomor dongat tubuh. Depak domar meme anak, depak mar meme bu. Dus do anak dohuk bu. Disialani. Alang taba bilang-bilang di hita marga siburian di bagas tikyot. Dalat temon marlas niroha. Dalat temon yang ide tangiang tomat tanah bertua di bata. Anggiat di pengantip baru. Si tubuhannya anak matong si tubuhan di boru ditingkina pasu-pasu ni tuhata. Di somma pasahaton nami meme nauli meme nadingan. Jumulu ma hamu mangalak ka tujulu nang gua pala dua lak. Jadi songoni ma dia akan buru to kato. Asa jumulu manonho dahang buru mangihu manusia kamu muse ihut manok kami. Bulu di buru na merong matika kay doda oleh ate. Jadi songoni ma mak perusik kami. Song kata namin ang koteng o palas ni roha namin ang tamba bilang-bilang di hami markas siburian. Ang iya matututab ang kanauli na ringgan. Di hami salut na pinopariupong namin na gabi na sangapi. Ang malas ni roha namin, marhite may minauli na ringgan kaya anak ko namin di bagas sa tikyon. Asa ho pa sa hatami may minauli na ringgan ni. Dapat tumamang na hubar siya. Jadi songoni mani hamu pengantin baru di bagas tikyon didoakan nama tua dangala ni godang ni puli-puli ni si mamora dangala ni godang na doho otik nama ben gabe uli jalalas roha tang yang nami ma manggugup pamuna anggia tuak karina mangihut saluhutna diakka pita-pitata dipasok di bata tuhita ganuk marsada-sada bope songoni las marohamuna dihamuna pengantin adong dope hate hata taban sadana mahita jadi songoni ma diamok boto nami lain nami, bere nami, ibebere, naksimatuan di boru nami. Nah kaning takas do di pandohan nami, sedado hita anggo nama buat tu neulono. Di sialani, kupasahat tami ma tikina ulina dingganon, di hamuna yang anak nami salut na maule atim. Adorang so rohami tujulumuna ulolan perjulum ajo-ujo dihami akka namar pariban. Dihita boru bereni siburian terlumoy madongan nama sa disok kita jadi songoni madihita nong biso dipertikyanon adorang so makatay hita boha dos rohatan yom dikon isa hita makatay
Jadi songonima, mulai tema di Tuhan, mulai tema nang dipungan na marlas ni roha, mulai tema nang dihamuna salut na raja ni hula-hula nami, tulang nami siburian. Di partikyanot tutu raja nami, dilas ni rohamuna, dang pulut rohamuna, mana di kami akka at pinugusmon. Dilas rin rohamunay, takas do, di paputoh kamu na tuhami akka pargelengom muna. Nauduk tu siak tarza nami, roro tokai mendapat tokamuna, jaladoh Tuhan marlas ni roha, imadung sun majalo pasu-pasu pardongas saripeon, anak dohot boru ni huriai marhite na posona. Anggiat matong marhite diak katang yangta, gabe rumah tangga na bahagia na sida, rumah tangga na ulo mangihut, jala rumah tangga na boys pangihutot tujulan narion, jala rumah tangga na biar bida jahoban na sida. Di sorra nami roro hami pargelengom muna saluhut na madapat tokamuna. Molo tung songon ope di haroro nami akka pargelengom muna nagodang do pihak kaulon nauli dongan nami na subuhi dapat hadir di partikyanon raja nami raja ni hula-hula Gawe makamang boro. di jojo muna tong tuhami Roma hami madapat kamuna marsoba 10 jari-jari uduk nang sima jujung tabani sebenarnya di tangan nami na susadia sahat matong songon hata ni na tua-tua dang sudat pudung nang koti gawi palia dan sudah sumpani uhum nami maradopuk kamu na salukna hula-hula nami nang pesibalun di tangan nami susadia ope raja nami mangarade mahamu salukna raja ni hula-hula nami asa rohan marsobba tuhamuna marhitehon ulaut tadi bagai seperti kianon amang namalo nami naik roma hami marsobba maradopun raja ni hula-hula nami salukna baik kamu jo amang kodang sobai
basa. Molo tung songoni pinak ni sobani adat nami marupok kamu na salu na raja ni hula-hula nami. Otik atong dang sihataon budang dang si pujion. Tung songoni pe raja nami nabo terbaik kami pasang opok kamu na salu na raja ni hula-hula nami. Dang namang laut tois manak kolit kami raja nami. Alay molo pe dihilala rohani raja na magkolit kami. Martangi yang makar raja yang giat matong. Manupak mamasu-masu di bata Tuhan yang kapargelengong munaon. Tadi dah mani holi tujulan narion. Asa adong ditikkan neng ro. Ujagar sani na boy terbaik kain pasang apok kamu na salu na raja ni hula-hula nami. Tung songon ni pihak raja nami na boy terpatu pahami. Saat matong songon hatan na tua-tua. Julot ini tima atong asatino pa golang-golang may pangarahut na. Otik sosanya pihak raja nami na boy terpatu pa. Amat tadi bata man manggohi pas-pasuna. Silog boti hami raja nami. Mau lihat Dusta hita. Dak duli. Mau lihat madi Tuhan. Horas majala gabi matutu jala horas olop-olop na ulak na ringga. Kalay ko na burju, akay tok ko na uli basah. Gabi tulang. Salut na mawianak ko namin upadohi kami. Dang hapalang las ni rohan nami akka hula-hula muna salut na. Ditoro duha mo padohan, digijang doang bubabenan. Idoag ka na matua ni huturak kadaka, akadik-dik akibing-ibing. Roha mo marsoba tutuhat ta marhidihok kami akka hula-hula muna. Dibek kamu ihut pardongat tok kepeng marbunga-bunga nang jari ni tangan namin. Akalay akay ito na burjo. Dang tarbalusok kami ang budi bagasat tikyo. Kuboto hami doang ka na borokku. Akay botok kong nagugumangula doang. Nagirgimarsari no ang kaleko. Di holong muna iba tuluhok kamu do. Ang giat matututuak ka rin namang ihut. Sikat ninong pinatupa muna maradopok kami akka hula-hula muna. Tangyang namin awang gokop pamu sa luhut na. Asa si duwan anak, batong na si duwan anak. Tubo boro matong na sa tubo boro titiki na bayan ng hatta. Ibur-ibur magorang matong akka no maimet. Gabi na niula, sinur mapinahan. Tupenggeng na matong akka na matua. Iya matong tulang. Akalay ko na burju, akkay tok ko na libasa. Dinaroha mo. Tutuhatan perhitu kami wakka hula perhitian do mula hula-hula. Anggo na pasahato pasuban siya tuhata do. Alay perhitian mahami di bagasya tikyon. Ninong rohamu manobot kami akka hula-hula muna. Nuain peto. Songod dalam nami manang yakko kamuna. Pasahaton nami do tuhamuna. Sabi-sabi na uli, sabi-sabi na gajak. Di siya lani, mangarari makibotok ko ulay ko sa luhut na. Buahit. Mula din matutulang na burju, na tulang na basa. Toho day songan hatan yak kada tulangi. Saha matong songan hatan na tua-tua. Poros sabur-saburan na di atas ni pinggap paso. Puto hamil ang katulang hula-hula na burju do hamuna. Nagirkir mangalihok paso-paso. Alayak karaza nami dan nama jua hami dak hata paso nang pesatun muna tu hami. Alay mamerek kita bertikian. Molo pe. Tung. So sahat pe. Nong sahat mi karaza nami. So ngani makalay kung uli roha makana boro. Mamerek situasi. Mau lihat emang. Tutok doha mi martang yang ditongan ibagas nami. Ang guat tuhipas namong nasa luhut na. Gabi Tadi do tutui. Kadurungan do boru to purok hula-hula. Kubuto hami mas seluja do hamu dak tuluton. Isialani bope sipata suara nami mang nasongo nasing pamereng nami madodopok kamuna palias doho tutor du nami akay doda kita mano bersingong goman tang yang nami ma nama masu-masu hamuna marhiti hutu hata disialani las maruhani badamuna maruluk-uluk manang partodio disialani dos mata hita abuta si kopi ma mata oleh atema dos tahita kamang baru gabi tulang serna kami ma jadi di hamong permusik nami. Gabi. Alang mahubuk kami buat kami dulu nami di bagasan dikyon iwana makalasot. Nong majalo pamasu-masu perdongas saripion anak kon nami do paromen nami tabda bilang-bilang di hami keluarga besar marga Siburian. Asa husik kopi hami ulun nami di bagasan dikyon dido akan nama tua tinahum weltio binamat tung panuhatan. Baik di hami sidio tiolas kaboto damang di hami hasahata. Jadi songoni mate, tabak kematik kisong tatanak koteng, asa butabu itagora hula-hula ta. Tajo mana sida teh, songoni do nama asa diutotolkan langsung nama panjutu hula-hula. Jadi hamok kaburu namin tur mangare di hamak keto. Lubobi nang dihamuna rejai hula-hula nyabangan sehat do rombongan naros yang beligi. Mangare di mahamu raja bolon asa utomu hami hararomu. Mulu hami yanak pemudik isot. Jala songoni man no, duksikoban non.
siya kula-hula nami rombongan siyahan na siya balige do rombongan na salutna law si hut manon doho rajai tulang nami si toba barsa bubuat di hami narubi pangjari-jari di hami rajai to gator na si hut manon doho rajai to gator tukonian Ita rombongan na siya balige. Ngaro kora-kora ni pamoruata. Asa masuk mahita. Mabuhat si Peritodi. Kasihan do rombongan na siya balige law sudu mana doa kahula-hula nami Soktomoni mahita to siato katoro pulo ulen na sida. Asado suruhata do tita na marong atu narong di isiri kalangon. Asarapak kita nong duksay pulo ulen na sida si markasihan. Soktomoni manang barunami. Oras makaraja nami oras makadula oras makadula
Raja Bulon aladong debiak kabartikian dalam nami dor raja nami sohod yak kamajakot yak kaharoromuna nang di tulang nami tutup sa mula-ula nami padohi hami raja takason na binereng muna aduh ngomong ni namora nami matong karo raja nami raja asa riding makarajai asa huroma hami manopot tamuna songo sikat di tangan nami bersih sidoboti mahami raja Bulon mau lihat sia-sia soni nak tuga torop do hula-hula salhutna don nami dilas ni roha nami makalason yang nakon nami nok tabe bilang-bilang di hami marga siburian anggiat matutu tangya mata na bertua di batadi tangyang nami asa saha makanuli na ringkat tu hami salhutna lumobay mapinopare upong nami nagawin na sanga raja siburian kami manopot hula-hula nami dalan nami matong marsopa to mata na bertua di bata asa nuaim pamang terbusik nami dapat mamang nahukbar siya ni boleh jubolo na jubolo na
madi hamuna hula-hula nami siya hado rombongan naro siya balige. Nunga meru di tangan nami di baik kamu do hepeng. Anggiat matong. Asa firma poki baul-baul patalongan. Firma to timu tujuh lanon. Luju-luju yang go panamota. Matutum. Apalagi hari nauli di bulan nareng kanong. Gawe tu. Tidak mencalo pa masing-masing perbugaso. Hela nami rapdo guru nami siap bagas joro ni kuata mahiti-hiti para kalimai. Dapat atong bangidu tangan ngami pamata na mertua de bata. Situ lala itu situ batik koru sono ta bunga-bunga. Saya situ banan atong guru nami tujulan nere odongan nama yatok taur matua. Matutum. Asa satu lupa satu betia. Nunga saha. Macalo pasi-pasi perbugason. Guru nami do kira nami siap bagas joro ni kuata mahiti-hiti para kalimai. Saat mahitau malo panggabian bukti parwara. Matutum. Bisa mabukti pasatong nami. Gabe maraja nami sadia do hamu heto kami hula-hula. Alain narwaku jolong kapeng antini do itu ano. Olo. Masuk ko bere sa songon naw ngama. Olo. Jadi luar pemok permusik kami. Ala sabi-sabi nami nama bulu nami do kela nami apa dan tikyon. Baik damang ma musik na obartu.
si matua nami adong do tulang emang ngoko mato dinami masu matuhat tadi amu salutna sigat jang umur mamu si matua nami mau liate di basahat nasaroha nami tuamu na hula nami nak salutna tulang nami sido boti maraja bulun gabe majalo horas raja itu tong namita sar hey Jadi dia mempermusim kami. Ala buah nabi, hidungan nabi nama cara nabi. Baik dinawai tio bina tu panguatan. Baik damang masih tio nak pasat wasa. apa dia horas jadi mau lihat jadi Tuhan horas manihita saluhutna dihamuna hula-hula nami simatua nami tulang nami pung nami margasiahan narus siap baligi doa karobongan na saluhutna raja nami raja bolon ng hapalang las niruhan nami di bagasat tikyon dinaboy na sugot di pernako di matanyari dinarapi ta mangudurhon anak nami nagabi helamuna boro ni rajay nagabi parumain nami majalo pamasumasua perlu masarepeo sa Tuhan tamarhitihon na posona posdorohan nami di momosniak katang yang munak ke raja nami gabe rumah tangga dari kesiduran untuk karib pasu-pasuan ni Tuhan ta dalam nami maon makalason ke raja nami manopun tamuna hula-hula nami simatua nami markasihat doa karobongan nang raja nami raja bolon bupatu pahami ison ima tudu-tudu di sepangano nomor niadopan raja nami raja bolong molotuk pesono rumang ni sipangano no buo patu pahami tu zolomuna datung na makolit kami akari palias manggotois bolo ala ni holi dok raja nami segadda mana ni holi tu jola saw asa wodu pelle seno pasahaton nami asa don nami sok kadane kasitua tua hatan si bonang-bonang asa si titi matok si gopa horong les di rumah sono ku pasahat kami sipangano tu jolo ni rajai asiro ani tu hatta sai godang mapi nasuna batu siro poti raja nami ta salam idea lah sihu menyandi sonak kale buat tu kamu mana hopar son sulak naik iya oke Jadi buah amak baru ngawi pasahaton nabi. nunga be kare toy hudul be met kana las dia muna Las ni roa boy pajupang hita namar hula baru ada do uhum do sido honon molo di pasahat pamuruod tu hita aka paguro ni sipangan pasahato matuna sida nang dekke di wakat satikyo rodo ami hula-hula markasihan pasahato tu amu dekke pamuron nami markasi murian sude mang boro nami boto nami do hela nami di so nu pasahat nami dekke sahat mapanggabian sapar horasan diamu salu na paparan ang boro nami markasi murian dekke simudrudur mangudur honana mangudur boru para muna tujulan ni arion pas-pason ni mata na martua di bata dekke si tio sailam tu tio nama aka pacamotat diamu tujulan ni arion ope songon hatani na tua Barcelona nami sititi masih opa horong les di rumah tuk songon ope dekke na boy tarpasat kami di bagasat tikyon panggabia perhorasan di bata jauh mamang koi pas-pasuna songon ni mah hatasya kami hasatan ni dekke buti mah dalam kau tulang tak melatih mak di bata di saluna dengan di basana di son bere hasian rohami tulang na tulang wopuku pasahaton dekke na mokmok di partikianon sayang dia ma tujuluan eron amata di batama nama dongani pardonga sari piomuna songo di dok nama dua iman nami si titi masih hopa gulang-gulang pangarahukna tung songo ni pe dekke na mokmok dekke na bolon na hubok kami di partikianon tuhatta di batama nama gohi pasuna mau lihat tajalan ma berenta dalam kupasatami itu hamun abulan yang sultan Diamu perubas nabi. jadi ala na musikop Raja wah Cibuya. tahera jadi hula-hula katulang musikop besok kamu na hula-hula nami tulang marga sehat dekke Pasu-pasu berbagasuh ko sa tonga-tonga ni hurian nito hatta Akama. marhidi na posona. lumobi di raja Jalan ilo kami robre. tahu Anda ngano betul saya kamu naik tungon di bagasat nama tikyon. kota Di daksahat wajah kami do. na pedua Jahan nalas. piring tulang marga Ala sehat pasahaton nami to hamona. pasah kamu do piring Ang iya hinorni. Dekke. Nabi nasa nami to mon. Horas sa muna. Namamuk ka kelorga ne baru. Hamuna yang nakon nami. To akatikin namang ihut. Batuk sumonope bere do to ito baru.
Dekke na mok na pinasahat nami, lasun maruani bayan muna, las ruani dor di muna, tu akat kina mangihut. Songon ni dokeni sido tu ma dohono nami. Bagot na mahal to man ni gatan di robian. Horas mahamu na mamangaton, ibas mahami, hula-hula muna na pasato, budi mana. Nama kamang baru. Ningan. Songoni ma. Seorang motak dekke asakan Dihita borong. rombongan ni Parpuru Bukan asa menyok kay nakihita Dodo Sok, di gora-gora pingga palopana. Dekke na nako na tujaw sinak kani. Ipasahan Songoni ma. Pingga palopana tusut. Di boru bere ni Siburian. Pingga palopana Asa tusut. dibagi kau. Pingga palopana tu parumain nami boru Tagalung. Boru Roma Tagalung. jong mok kabere. Ama Aurel Siahan. Asa padahal kamu dekkeo. Ama Melati. Si Melati. Di Baru mesti Pagkalay. pingga palopana. buah kamu jori kay tuson. Asa boy tala tuton anirik kasinakin. Lao siguro Baru ang corona. mokta. Opo Dekke na bicara ni do buwan corona. ulang kasinakaningan. Opo bicara do corona. Bicara do corona. Opo darbi do corona. Asal majoris ate. Opo wina nenggolan. Opo Erlita utasoit. Opo Erlita utasoit. Mga huparsiya ni. Lagi jatuh ngawala nalani ko Satu nama kaya lo mamikiri ko Dirayu ko mahal di kajorong ko tuwami ko Apa sudah menghete na di dompeti Apa sudah menghete na di dompeti Nungabuboto na di bagas rohani Kalau meang-meang mundo bayang tua Unang atar di dongkong ko sayangin mo tua Di doa tanah di dombi Manis di bibir doa tanah di dombi Jola susah
mulo tungadong Ali-ali ni pengantin siapa lagi ima donga perkarjo ado kadonga pertukuan di siala adok dah melas ni roha ima tulu bersuka cita di nama jalo pasu-pasu perbagason ima angkin abisi simon do ibu ton iwa sia joron itu hani berhiti na prosona tum sono pe am simon baron nami kurang kadong mata nakarejo dang boy mado tulang do tu pengantin jadilah keluarga yang takut akan Tuhan bolo dirokon bolo nerokon marota son labatanna so sian haposon hok dia tu jadi bolo angka pangalau pe na tinggi di haposon bita di kumai dang kita songon adat situ itu dono nami pinati kut naka di jolo jauh persaktian lah tu dia biangon non simon do ibu ton iba bangalak saya dapur mau persaulia do pasabotan jala cotong di ramoti tuan tu hari-hari di tonga-tonga ni hutan saya tuan anak mamu tua boru tonga musa rima tua saat di Solo satu nungan di jalur hamu be pas berbagazani sejoron itu ani saya anak denggam mamu jala totong di ramah tua emma tutu Simon arong go sautik botik susah dia iba bungu hami sang kadong mata manite uwa lagi tung botik susah dia be Simon las barong majalo dah siat dia ngapain? Udah pengantin, betul? Nona suka jangan buang muka jangan salah jual nanti malu di nona kang bilang saja yang pura-pura abang kata terima ada nona bicara mulo tungadong adorok sobat kami tukang Rodo ima siat tonga-tonga ni huriat tai siat ikapi nadong depan danon jala dohong do siat punguan ni seksi wanita molope tung sonon haroro nami da gudang manang oti siat uras tai nong disub mahita saluhukna jadi sialani ina terlungu ima di sialuhukna hamu bona hasuhuton marga siburian di haroro nami ina tongdo dohot kami marlas niroha isi alalas niroha muna dinaung majalo pasu-pasu pardongan sari peon anak do guru ni huriai ima anak komuna do parumai muna siat tonga-tonga ni bagas coro ni tuhani marhide naposona isyalani sian dus niroha sian tonga-tonga ni huriat tai adong dong berupa anggaran sian huriat tai jala sebelum di pasahat kami ama inang rong dota bani silua nami tung songon iben non naboy songon sikat ni hatan itu hatai ima marhite ite puji-pujian nana yang si banot ni seksi wanita ala nima digamma rohamuna majalo siat tong kami narosian kuliata di kami berdua ima siat tonga-tonga ni kuanina jadi di bagasa tikon do kami itu beda ima mengadupi koko tujuh muna jadi nasong dia piaro nami ala song hamu nami di bagasa hamu na jadi silolong nami dah efek salon dua na beda laku sehat na beda song ni maju silolong jadi song ni nang tu amang do tinang iba nakaning nung bagi hatani Tuhan di bagat coron hatai di mana katlokpon ikon nama sigat tujuhani jadi kalau nama buka rumah tangga kita
Toho maju tu sama nanduk ingatan itu Tuhani, masih ho mahita tu Tuhani, tak pasaha marumah tangga tu Tuhani, asa tua tolong namang gonggong par rumah tangga. Jadi alani amang do pihina, pasat kamu mah di rumah tu Tuhani, asa totok kamu na di rumah tu Tuhan jalan di Barbogoy. Jadi di bawah tikyo. Unang mabiar ho, unang mabiar ho di ngolumi, adong do Tuhani, nasay mandromani ho, unang megagu ho, jorok do Tuhan dilamuni.
usi asa di masyarakat kami songot sidua nami. Jadi mulai ate magi Tuhan, tidak kasat tikyon, nah si dua nami ni masih kasi rohatta, songon edok na tutua, molo tugula pia oneda di bek kamuna, lapi tong ina mapatayamuna, molo tu sira pe bek kamu tutulang tuatin na anak patayamuna. Jadi di bagasat tikyon, sayang dia matutuni pasu-pasu Tuhan, ima songon arisatta dos ni roha selalu berlanjut. Saya totong mari pasu-pasu Tuhan tutu akka gabina nula, sinurnya kanak-kanak sabu tatalunjuk tonon ima arsata dos miroha. Jadi di bagasat tikyon anggia matutu manupak de mata Jehovah. Asa anggia di pasu-pasu Tuhan rumah tangga ni para manibon do inang koson. Gabe rumah tangga na bahagia, rumah tangga si turu di jolo ni jolma, tardumo bima di jolo ni de bata. Mau lihat ya? Jadi amang jadi mulai dari Tuhan acara berjalan lancar saat sonari. Jadi dojutu nang udah kalau doa nang udah sebagai anggota CEULIT malam nanadong Desa Pandanon sesuai anggaran dasar anggaran rumah tangga sosial untuk yang menikah pasti adong. Jadi pasahaton nami menongani Lasma Rohamuna jadi itu pengantin selamat menempuh hidup baru gabe keluarganya berbahagia melihat. Jadi diamu par musik nami, asai pasar kami jo jule-jule dohot siang CU sosial nami, benamu majo musik na statue. Bella
Masumalan do duhita ini marga sigurian. Di son adong di pasahat na marholong di roha di hita dalam nasida mengurupi hita. Di nama muka parumah tanggau lomanggar adagong kita tulah-ulan. Jadi somal doi di hita. Ikut jolo gatong mudo ina asa dipadipos tu inganan. Ampulo eno pasahat tu inang isinay terbagi tulu. Berarti tulu hari berjogo buat inang. Dahil itu be, itu pemasuk ke tusak punya. Ampulo eno nalian musim dua. Asa tubuh ngulu-ngulu sudah dinaik tuh. Nang boy dua, mulu di dua tak tubek ke gajil. Di simalungun do kono, ngabe na. Jadi yang itu nami, dia muro abut so. Dia itu. Nah, tadi pos buat di bagasi. Kunang tadi ikut. Nami. Asa udah potong kami tulang kami kalau di Timaraku pimerja itu gator. Paborhat mahami amang marhiti uning-uning kami. Borhat may dara-dara. Horas. Jadi songon ima dihamung hula-hula nami Raja Isyahan ngamar sidopa dopa kabe Raja do tulang nami Raja do gatorok sada pangalan guru tu hami pertikeno Raja nang basahat kami ma hula-hula nami do tulang nami mauliate mata dok do mata na bertua di bata apa na digok di mata niyo dihamu para nabi marga tu gatorok kurang ko hujaro hami sinamuk ni burutei. Dan kemudian pena uliak kami las maro hamuna mulu tuarong udah dia hari-hari na mulu hamu di jolo kami madi purimu mulu kami di jolo hamu madi puri nami tarsogoni mahata jak kami kurang go jalo kami 2.000 rupiah. Jadi maulia tema amang nampak donga tubuh mahita tutu ala di morut tahun tongot di bagasa di tikion songon nani dok komuna tutu nung adi jalo hamu tuhor di moruta di pasah tamu tu hami donga tubuh muna hula-hula ni morut tahun jadi ope apara maulia tema Tuhan maulia tema nang di hamuna nunga di pasah tamu boru ni tuhor di morut tahun siang giat ma tu akat kina mangihut horas morut tahun tu akat kina mangihut di pasu-pasu tu hatta ope amang raja doli nama donga tu mahita sonor kono terakani bajare mana para mahita dongot di bagasa tikion bolo sonor komuna nakani molo tung arong ulaw di morut tahun hitama nama si jolo-joloan siang giat ma tu akat kina mangihut horas sita lumobin ng borot tadi bagasa tikion umatot na sida di tiador nang kakati kinamangiut jai majo sidohonon nami tu hamuna apara nami ba molate may hamuna jai buti ito baru asian do tobere nunga di pasahat apara ni ba tungod di bagasa tikion ima sinawang nagurangi pasahat tu hami hula-hula muna jai na para mahami jala sisa na boru mahami no ang diho ito boru hasian deo pesidonon nami tu hamu gabi maho tu akati kinamangihut do perekon molo tu ngarong keluhamu tu akati kinamangihut tu hamin boho rodi molo marbo buah asape turong atuhu namion ope sidonon nami tu hamuna horas mahamuna boru nami doho pere nami doaka tikina mangihut umatok mahamu totom dilili tiador muna paso-paso itu hatta bahasa tik tuang kaya tikina rihut horas mahamuna
sok songonina kami na marapara tunggu di bagas atikon songonima do alus siak kamuna siak kami donga tubumuna narong di tonga-tongani margas siga toro itu tuppe borsi hako bolo hami madok boro toro horeto horas mahota katikina mangiut bayi masir horon nami sok songonina hamuna apara nami molate Mauliate maasa masih jalan kami amak permuti kami doa para namion. Baik majong muti na opartuti. Ison ito, di parasoton di gelek taon, akadol manaposo penasida. Gomos pangiluokku, dengan pasingo ang gimon, mulo siyak kami, kumaranggiro alar sama, ala pemurun nami dahamu, sibuya sa honongan. Gabi tulang. Jadi mulo sok kami udah yarap mereka siburian, pursiahat, mulo tu simotuan di mana gabi marakenggo. Iya tuh. Alai ido si rohamuna main na marparag maranggi. Jadi ido si parunak kumos titoku tua anatol manaposo penasida. Dengan tiroy, dengan tatiroy lektai, dengan tajari, dia kan aurangan, dengan tapasingot, anggiat tujolono titoku gabe rumah tangga si tiro, rumah tangga las niroha di jolom, tarudomi jolom nami. Doban ni buhatai. Dilas ni rohatai toku ipato pahami son uros kacang rapu dan patuluhon. Dison uroson na baru alalas ni rohata. Unang bereng sian tipis ni uroson. Bereng ma sian niya si rohanami di Pacakono. Do dihata di persautan ni gelek tau. Nakpita-beta tututu amat tadi bata. Tujulo ano ditungos ni patama akan tarasita. Soon hata ni situ-atu adoron. Aduh haduka tugulo globu, aduh ratiti tugulo horbo. Nang saruma tuwa ibotoku. Bayu tuhut hopu, sahat tu nabar nini, sahat tu nabar nono. Pirme na poki, bau-bau saruma. Bir matoni na porku, luju-luju ma nak panang motoran. Sa sulu, sa kubotyan. Ipasatami ulos pacamoto di botoku. Saha ma ito tumalo banggabian. Aku ni para rasul. Prepar musid kami. Sa ulos kami ulos pacamoto. Bamba musid na partusi.
Kurang jauh. Mau lihat emang buruh. Pitanay matwa mata de bata sanggia ma di joloro di tongos de bata si torok pinopar habu jalur doha takut helak takas ngaliling kita dawa jara awe ta para gayoku gay burku gabe dong asaribet jara si masing tulay tu obalah sikap yang masih lajak takas sugoto tong dia perminuman tua takas singot do kutelaku betul lah. 3 hari kau kecelaka ko bunoto do ani perminuman madabu do kecelaka jadi aku songo perhalaru ni huria tak lomoro aku keluarga aku ke helaku song ke perminum aku takas boto paraga daw kurang ko tu aku tarui alai boru wata perminum aku unang gabe makorhon di hahurangon ni atol maut iro singo-singo na masibelga tu hilak jara anggiyama di parsaotor ripe hamu berubah hilaku gaya anggiyama unang ma nong tinggal hamu di badige ya baru helami sehat ketua ina tiba tok pikiran situa ina musik tiba ikori gelar ribai tok pikiran tak kasih foto pardongan dah. Jadi naksoni di boru, abe boru tak taga burang utor marsohot tu. Dia cita-cita ta dua kam rencana ta, angge ma di marsohot mo di pasudus tu hari. Tanggalan sakap habe kay kusong ro pangalak kamu. Jadi ala rabbana poso culmana poso peham. Ini zaman bukan zaman dahulu, zaman dahulu modern. Harus bisa memikirkan rumah tangga itu, wah, jangan salah rumah tangga. Aku ibu toho tigas, aku bapak bertigas, tigas pulau keto. Udah kubege-bege omar badan. Suatu kubege mertokar rumah tangga murah. Aku berko mertokar si holan jabur omar. Unak terbuat saat keluar perbedaan. Iro gomos panggil kutu buruk. Burusnya siguro hati-hati. Idara antara tewe tu ciburia walaupun paribamu. Jadi ikomarsi uduhan rohado molo marbete-bete ho ikopuro to kelaku sip alusi 2 hari sip bekelo nungasal sabe. Unang gawe perbebugon ala ribu ila tajabu la perbebugon unang. Salah deh. Bodoh si iba tuduhan makata nisa sigaret di mesa batak. Nengak ibu masuk musik, asal saya bermasalah. Jadi sonio berku molo tumpe am hatani helak botuho unak toraha unak buat tirasmu sip dengan alusi ido masih gomos panggil aku siang dia mah di parasari pemunau sisa ada tai kamu sisa ada holok asa giat di tongos debata akan napi nasitani rohamuna. Jadi soal hatani siwa tu madohon nami tu buat lak na tu buat sikoro selotong bunga-bunga. Saya tuan anak tua boru mahamu judonon donga muna ma saur ma tua. Pinatikon hujur itu bini tabian. Turia helak tu do boru ko mahalaka tu sima dabotan persaulian. Pirma poki bau-bau pasolongan. Pirma to diri helaku boruku lurjul-juma nang panamotan. Sa solu sa tubotian. Nunga sa tamu macalo pardonga saripion marhiti na posanay. Sakta jumalo panggawian aku ni pararasan. Ope permusi dami. Kaya mak. Saya pasat tami jo ulos tu helanami do tunay. Bamba musik na partusi. Por si tu ateo na baixada
Iya, budak abalik. Jadi di sound simatuam pasahato madarhela. Jadi yo sepak kamu ima tu paradatan. Pakai maun hela di paradatan ni dongat tubum di paradatan ni hula-hulam. Satandaho nong hot di parsa rumah tanggamu. Dari muli badiga muli hadangon tang dulu bidoko. Ale mulu so mataran dulu matangol bitul gelenga mulu siadang matari dokor dulu bidoko. Jadi mulu lawa tu paradatan ko ringkas mau udang luba madar helau. Omai pasatan ma madar ya tu amak helau pasapa. Satu. Itu dia medam ke lau. Neng jolohain na tulang, abe konting kalagon, joloi ikai kerjo. Memang yuk mak taholong mo ni. Gabi horas. Idia ro ibabu ujo kursi tu so, narong do biak kursi. Marhite ulos sintang gorapa. Pita-pita nami tomata na bertua di mata. Marpangilok kami. Marhite-hite na pinasa ulos kami di tikyon. Ditabao di awak ka nauli na kanadenggan. Akapat samotan. Marhite-hite ka ulau do semuanya akapar ki anak penempuna diganuk keluarga marsada-sara. Betul. Tadi na tua-tua madorong nami. Atau haduk ka matogo-togo ni lopu. Atau haditi di togo-togo ni horbo. Nang mahamu matua saluna. Para ni ampura yang berkasih burian. Satu nomor ini, satu nomor nono. Firma poki bau-bau pasalokan. Firma tadi menaluhut. Lucu-lucu manang panamota. Solo tidak kejubutean. Ubasa tami ulos tentang korapa di bekas tikyon. Saur mahamu jumalo panggabian dot parhorasan. Betul. Oi pasahama. Ido. Horas. Iya. Wah, termulak lima itu tempat na ibu menganan na. Nunga nata-hatain mo biraja nami. Puputo hamiak par holong do reje. Budang do piha susah naik gitu kan ibagas muna. Holo pasal tabi dikiraja nami. Naik pasahaton jale batu duhon. Kelas di roha nami di Padongas Sari Piumuno. Entah sudah kelihatan itu hatta nama nirai asal dapat matutu akhirnya cita-cita duri dulu kamu tinggal beligi bolo hurang ko kuci sa pelopak aku jabu termasuk kucing risda onak sampai mogok karena dia jadi di son nek pasahaton namin ulos siga cepat dalam nami mon mangidu tu debata agiat di pasahat Tuhan Musa hutna
akan nabi nangido rohamuna. Jadi songon hatan na dua saat suruh satu botian. Kupasahatan yang nomor so sahat mahamuna dua malu paggaben aku ni parrasa. Dia hang permusik nami. Ini susus kopi na, susus kopi ah. Iskis kopi ya. Kopi naik. Oke. Hey!
Begitu lang, kalau setuju hita. Bola balik. Menjadi keluarga yang bahagia. Saya sangat minta sudah tujuannya tupang gabean tu para orasan. Betul. Ribat. Setuju. Jadi melihat madita terlumung wibadiamu hula-hula nami sihan namanya perpikiran tuhami boru bere doi babere jadi retaro kami naik dison jadi disok kami marmain nama iba do tu anak niba si burian au anak nina boru ni bapak mama dah main baik kudohonya jadi rodo kami dison lao pasahaton silas ni roh nami marhite ulos maing nakado jadi itu semua dia benawi terpasat kami las maroham jadi saya gabe rumah tangga nadingkan maho tujuanon rumah tangga situruon saya sitok maka perbedaan itu tongan rumah tangga so di mana bui terpasat kami jadi dihamu permusik nami ala pasahat silas ni roh nami mahami itu main nami baik kamu mah musik nakirang-kirangi so ni mah Nagoy. Susulan, oda sakti, teju abis tuang muka. Coba buka puasa
kamu jo musik ea eo indah samar ea eo kamu. Pasahat tahana pasat tamu. Tupar musik. Tak bola balik. Oke. Ea eo. Goyang-goyang, mari bergoyang. Bapak kita menama goyang. Masa lagi kita muda, masa lagi nama biasa. Kita bergoyang, bapak kopi bergoyang. Mari bergoyang bersama musik goyang. Ulang dongeng. dohot perhalado sian hinalang, perhalado sian HKBP Pasilitong, perhalado HKBP sian Longat, lau pasahaton hatanaw dinarengkan, dohot tangiang, tu borutta di sondo helatta, anggiat maatong, asiro hanituhata, disude panggiduata, mulai sian mamuka sian nakin na pasahat akahatan na dinarengkan
kita hamuna perdonga tua mengboru nami sahat Tuhan akan amar hula-hula sahat tulang nami musian non saya disaput Tuhan tamai akahatan yang gani di keluarga baru ni pahopu nami di son asa dohonon di sini tua madohonon nami sian huriahi nalang tuwa lala tuwa sikoru maina di dolok ni purba tua tuwa nanak tuwa boru hamu donganmu mayatong saur matua 435 marolopolop to diktibay damang ma Ima silas nirohay. Ima dihami hula-hula na adong di hutaw. Nya sahak do goktom utuhami ima sian matamuan manang mata dari bicara sihat perhinalan. Alai berusaha dari dah. Saya dari tuk bisa halimas kami. Unang pula nok bisa kosong muhami gabe iga tasmian numbara manogon bahan gate. Ima ulu berjunani hami hula-hula mulai siahano. Perone lepas doa sudi. Jadi mulai hati mak ima di lekku le parawa juruso. Jadi omba kami tulangmu dan dokkonok kujo bejo hula-hula sebetul tulangmu. So dia lapopi buru nami on tong dohami tulangmu. Ima duba bolo hasbulu mambuna tuhami ima parkina lagi. Makanya kalau memang sebut dia burjuni si betul manutu. Saat manuta yang tersebut gawe burjuhian yang nongda, angko honok helana honamnya mah ya ai. Iya. Jadi disok kami roh tulangmu ima dinang malas di roh hita dinang tauduro diuduro kami nak kaniko. Sebagas joron itu atai. Ima dinang ngalak pasu-pasu perbugasu perdoa saripeo. Asimat tongron itu kan. Hok matong di persaripeo ni. Tuk na sujadi hamu sirang so sirang ni yang go so sirang ni hamatian dalera alana bolu burkon buto hami do lo sebutian do makana adong do terkeluar guru sihat sitiras dia idokton alai lo beterinkan do bering ma dia guru sihat patang do ketinggalan dah jadi sialani pupuk ma le bere per rumah tangga ni Alana huere kamu bajar dobe. Daido, alai gudang lo songoni bajar di mana warna sohota. Alai dua di pemikiran. Rumah tangga itu adalah membangkitkan terlebih bima pasangan pun itu dah. Di sialani roham di sol selhuna terlebih bima parang di dosuman itu. Dakola sihan. Dah terlebih bima di urunda. Dakola sihan amangmu. Along di sol maksud tak ada kasih maksud lagi. Isol. Esok masih wajib tak sudira, do hutang kau. Asal bahasa antami, ulus cak kami hula-hula dan arong di sebat danon, do buru nami. Bamajo musik tabu totor, jala tabu bikion, ima teju. Teju. Oh lah teju nak. Baik, musik. Okay. Pertama,
ma dihamuna dua Raja Siburian, suang songoni Raja Siahan, tarluboi madiho bere hasian, nunga di sok kami nang marnatapa, ima tulang muna, opung muna, nat tulang muna, opung boru muna, dohot inaguda muna, napa duduho, na dohot dohami saluhutna, marlas di roha, ima di siana, nang majalo pasu-pasu perbagasan dainak dohot damang, siap bagas joran itu hatta marhite-hite taposona, parjolo sahari dohonon nami, selamat berbahagia madidamang dohot dainak, sayang dia ma pita-pita nami tua mata nama tua debata, gak bisa ada keluarga dari kamu ma, di jolo di situ na torong, tarlubowi ma, di jolo itu hatta, dang palaga jambe bere hasian, siap kami tulang opung, hata horon nami ma, sohon di dok di situ tua buai, bitangin ngatong narugris, tua bun na sumorong di dolong di porbatua, situ buah nana iris mauna, dot borumuna torok, donga muna mai satu na saur matua, sohoni ma, hata siap kami tulangmu, nat tulangmu opung, dihamulai kusiahan, nah dia. Dohot keluarga Siburian, tarlumoi madiho itu dotolaiku, tabba mana siroham, apalagi di partikenon, pita-pita nanya tong pamata nama tua debata, sayang dia ma, ditabai Tuhan tadi hamuna, akka sila siroha, marhite-hite hasehaton, dohot tiu di pikiran, atau gohan nalima, nidok ni si tua-tuai, ador hadu pangmainnya togu-togu di lobu, ador ratiti togu-togu di horbo, nang malilin mangolu laik kudok di potoku, patogu-togu pahoku, sahat tu namar ini, sahat tu namar noro, dilas di rohanani, apalagi partikyanon itu, dotolai, punguani, pahu tahu buru, adong do kewajiban di punguani, apalagi partikyanon, bahasa konami me siap bunguan pertanyaan lupang kau. Jadi itu songon nani dok si tua manorokku titim mana tinopa golang-golang pangarahuna tuk songoni pe tapi nabungu ni punuatu Tuhan tama namanggohi pasu-pasuna mardalam maho akang sabit pasahak mah songan asa tabato petes tok do pasahak mah anu pedang langsung jadi dilasih honami bere hasian bere mari sonak tulangmu na tulangmu kubuak kami do ulus gajang rabu mangulusi badanmu mohon di par keluarga muna Tuhan tama anggo na mangulusi todim pita-pita nami sayang kiat ma gabi sada keluarga na dengka kamuna tutiki na mangihut tungsongoni bere hasian naboy di pasah tulangmu natulangmu opungmu hata nauli hata narenggan di partikyanon tuhat tadi batama nama dongani hamuna di bawah barsari peomuna sonima hata siap kami mau lihat tuho bere tuk masalah serona minungan mereka di pesta ni si Bornok tak rawau tapi oni rawau ope bere las maramkan nung rohani kan, at tulangmu Amerikan. Jadi panggilan nabi bere, tuho, saluk nahamu, asa roh juga buku. Daw roh buku dah. Ada lagi daw, kapota daw na tulang niba. Sa bere dah, rohamu, betaw ma, dijawin na tulang. Coba tu nagora. Dang sangkaran kami bere,
babu memang tak babu terbema go hidat baik hasatannya Kami majalah horas di hobere. Iba kasi tikor malas tikor labi langmu. Ima di nang mencaro pas masuk perbakasan hoset turun Tuhani. Kami yang nabi bere sengket ma tu jualan nero. Kami rumah tangga siruok ko di jualan ini. Jolma terluboy ma di jualan Tuhata. Kami dah. Jadi di son rodo han lang pun ulus. Tung sokot dia pe ulus no kami on ba Tuhata ma namang ko pas di hobere dah. Jadi dok itu masih dohon nami. Rumah itu mati rumah korga. Itu rumah di anak Nabi guru nomor luar berera. Mola jemaah di go itu atama panggabian son idok ni na tua buha adong dope nang dangbe songon nama atong di go itu atama pasu-pasu di tahun salutna saat solo tinugu tu betena leleng may tamangulu sa tupanggabian yun manapar horasan matutu amang parmusin kami yan pasaat ulus mahami tu bere don ibebere nami baik kamu magodang nahopat musin olah deh siap pertanyaan yuk bakal
son wamani kuwa asay boto hamudo eda adong ko hami son tu botom do to lulu pangkau do paribamu pe gudang do son alay cuman nang pe balak kami na dua di son wabe no tikiro na mabay ati si susi ngasering rotu jabu iboto ro jabu tulangna jala di bali gepe rapak do bana do iboto nesan anakku jala musik na kurang tebu herana to teri dah hamson ale nang pe songoni ya pe kami nu serda dos ngarohamu na dua unang murah-murah berbeda dah kope susi foto membuat rohani edam dohot si macam dah benang dah aurok tuhokan jok dohot tu jauh jalan musik asal di foto horo arong roham sotol tulang nyom masada sada naik pemurumuna dah ati kau ngeliling terdoda jalan eda pese foto eda bahwa arong roham sotol ulah-ulah mulai ate baik musik ngai baik musik ngai baik musik ngai baik magundang na supartuhi. Dinalau manipuli di ulot to sadarion asiat tong rohani Tuhan Kodami di tonga-tonga ni ulot ta dilehod do las ni roha terlumui mahayi pason boy hita ojak saat tu pertikyanon disoper raja nami raja si rodo hami hula-hula muna marga manalu ima di las ni roha nami dinataba bilang-bilang di tonga-tonga ni keluarga muna hami petong tumbas selas itu roha nami jala di ulung di tikor raja nami di las ni roha nami ya tong hubok kami do ulus nagajang si Toro Prabu anggiak manian tujulan nariak pinong majalo pasu-pasu pardonga saripeon nion boru nami dohot lain nami gajang matong berita gabe gajang berita horas begiota tujulan naron jalai ma ulus si Toro Prabu torok matong akka pinopar di nasida terlumui ma di tonga-tonga ni keluarga muna anggiak matong alahu bato hami lain nami odotong siap pudan anggiang bagai pertogyo dia kahana tutikin na yung ro udut niyan parhasohotan at lain nami at kahahanay gabidi anggiang mga Joseph makirapsan na zonokon ima iboto namyon gabi ro kasirok nito dinin nami at kahahana tuaren na yung ro disot di haroro nami raja nami terlumubi di hamuna dua pengantin
Dison huok kami ulus, molo ulusot dua kepanjangan. Na perjolo ulos unang loas olos irang. Na paduahon unang lupa oloy si pasingot. Jadi tung pas gudang do si pasingot nang binigay muna terlubuh maya. Mulai na sugot saat pertikianon. Pausor-usor amat tong di bagasan rohamuna. Jala huberek kami di pertikianon. Adong do dokumentasi boy mang non berengam muna laus hit-hitorang muna. Jadi di hararo nami tung songot dia pe las marohamuna. Anggian batong songan hata di pas-pasod dohonon nami. Asa tinuhorma sipatu mangiut matong ating-ating. Nunga asi rohani Tuhan hamu ngamat calo pasu-pasu. Asi matong rohani Tuhan merito dia katang yang nami. Tok kau ngabi. Jadi songon ima hata tuak kahanami pertikanur pasantami Tuhanuna mau lihat atai hata tebal. Ditamiangku angkiat banyak kabereki bangi tujulon nyario rosi rokat itu dinya kabereku na tulunai naruaku do itu ora alai alani ma itu marhitelas ni rohaku itu digok tujung di nama jalo pasu-pasu pentung asaripeo nyo bereko dilas ni rohanami hubuk kami dalam ni pasu-pasu siang kami itu marhite ulus torok rapu molo ulus do ito naboy do gudang to horong ko isugot na duat to si kalangan alay molo pasu-pasu ito dohon to bere ba piaw kombu may tujuluan naryo asa gabi rumah tangga siti ruwag ko rumah tangga bahagia jala si tubuh anak si tubuh borunya baru kodong aku sa rumah tua ido si dohonokku tu barekku ruku si dohonokku tu ho baru molo ho bersyahat doh. Alai molo dihami baru regar doh. Apa siap pun doh mesti nak mengalap ko. Alai pos aku berbaru nebuluk ko. Sugut kedua dia kahaha. Ido si dohonok ku tu berekku nang tu baruku. Melihat. Atai pesongonon sian hami hula-hula muning nadong di huton. Mungkin di berek kodora na boru boto hodora boha kuda oparni gerti huton. Bur mulut na ope adong terus sepigan na bui jongjong lasma rohani na boruku unang gabi manarita na boruku alay anggiat matutu berhiti-hiti ulau tadi berkasih sadarion kita petuham ma maka alas ni roha jadi nang soni tuho bodoh honokku dua hari tutur lai selamat berbahagia ma Tuhan mena dua dia pihak mun mengal saya ada cek kami, saya ada pesan Tuhan. Dia pihak meringanan, ido sejar penon nami, asa anggian diberkati Tuhan rumah tangga muna. So, teman dipulis yang kami, asa hau di segala-gala mendapat kita di sejak kius. Dia pihak mengalahkan, saya Tuhan Yesus ma nama ngaramoto. Mulai atau kata tambahan. Pero doha mi dong dison. Alison akang nikku. Sebenarnya Allah hula-hula doha mi naburu doh dison. Song ni ma diho naburu. Kejap bangunmu siap-siap. Di hamunda dua pangguli. Kata nina dua-dua mandok. Tubuh mah hariara. Tubuh mah hariara di tengah-tengah di hutan. Tubuh mah di hamuna dua anak dohon borumu nama mora jalan Asia. Tomau bereng jauh songo pedok di bawah itu mau mula tema itu lasiar aku lungro teleponmu dua buahon naik merasa hotan bereo nyan bolo san kesehatan kudo berketepatan ropau kira nadi mari nak lewat jadi lembuhian adai puji Tuhan bui saat kesot seperti kiano di nasruhan kami itu kami akan gula-gula tulang ini sima dua roh juga seperti kiano makalason di nok daba bilang-bilang biro daba bilang-bilang di keluarga besar ini Siburian
di nasni rohanami itu di bagas seperti ganon rohami mengadu pupuhi nami di bagas tikyo itu naburuju di kakak rak kudo di burjuk nasa delengon namar udah hulai baru kami seturi di halamuti kodo manang di dia pehai baru lawan saha tu parang inape tungdo ibu toko itu asagyan ma ay martanya nami tu kata sagyan di dapat buat tamat tungdo ay pason kecam nyumur asa ya tujuan nyarion bui wo tungto di bekas kahipason lau mengaraduti mengajari sudah kaya nak komon terlumpuhi parumamu nabaru ron itu asa tu orang naik pa song kata ni dua asa ada goma tanggo dan lombu ada batiti tanggo tani horbo nang saru batua maho itu margition sudio para memon pa iring-iring pahapu sa maho tunabar ini marnono Sahabat Nabi ma ulos solong tu lain nabi tu bere nabi. Baik mana tahu partusi. Nah baga kiri baik. Gawe. Anak kampung berto. Coba dulu.
Idok na tua-tua, aku katulang na lagu. Yang sudah cinta pun, Yesus sakot jadi dia. Kami naik Roma manumpa-numpa hamuna, tulak na lagu. Manang sokot dia tendo sokwa nami, ras maroha muna. Dia mula aku katulang nami. Noai ngaman parmusik. Naik Roma kami manumpa, aku katulang nami, oh, hula-hula nami. Bahan musik sopai, ulang parmusik nami. pasuna. Ditorulong wahaka muna, ali dikinjam doang kepabenang muna. Haim petong salu na raja di hula-hula muna. Tung masalah situ rohan namin. Ang giang batong berhitung dia katanya namin. Sikka ninok kabis tapasuloy partikianon. Ditabetuhan matong diha muna pasu-pasuna.
Asa songan hatan na tuto madorong nami, miris matibaho binay matusalian. Oras mami salud na hula-hula muna macalo, lam tugada na madi salud na rajay. Sidok boti ham, jadi buah. Jadi songan ni madi hamu, namaro nami. Gabi mak, gabi. Tina amwal tiyo binay tupan hatan. Baik kamu jos tiyo las paduho mo tuha sa hatan. Rap madok kita. Murado membuka rumah tangga asal menjadi. Jadi bolosong kami orang tua bere doto baru itu baru sinahan dan murah alai murah. Jadi mulu nama muka rumah tangga isu hidup pun tua nakiningan ngagudang kapuda manang jamitanya keperjamita dua bulan sudi madok kata tamu. Jadi maksud tu di si bere paroh kamu mah unang polan membuka rumah tangga murah. Paroh kamu mah dohot nang sinalomuna bere dah. Anggia mah saya pas hatta rumah tanggamu pas ngonani ngonya kadongan nakiningan rumah tangga si diruon dijolo ni situan natoro di julung na tua lumumi ma nang di julung to kata songoni masih honok kutu kamu bere kami songon nami bere nami tongo di bekas tikion sakata ni debata doron nami matu hamu pasaha madalam mutu jahoba aposi ibana mapature hokko molo tu pasahan ton ngolununa tu jahoba perkele orgamuna tu jahoba debata madongani ho lobi sanna pidikiramu sari honon naro kamu asal mahamu pasahaton sungot dia hadiri muntu debata ibana mangalihon itu hamuna inama hata barpudi si pasahaton nami tongon di bagasat dikion si anggia matu akatikina mangihu ora samu diri-diri tu hatta songo kata ni situ tu rohnon nami tu hamu sahat solu sahat madubatian nunga sahat ada nagok jalati pasahat tamu akka sulak-sulam tuhami akka hula-hula muna salutna ora samahamu buhut jalagabean ima si donon nami tuhamuna si monang-monang manitola lo akka mangboru oppe amang permusik kami asau pasahat tami ulus nami tubere nami doh koru nami mengasatikion baik kamu ma naudi siani asau pasahat tami si olor nami molate
di jakun, di jaro, hata mulai apa tulang dalagu tagyang mulai. Tulang dalagu, dia lah rohanami, nang rohami manopa-nopahamu. Hata di situ tua nama do tulang dalagu. Asa yellow warna. Dasa kotin na puno, Yesus sakop badia. Dah sudah, patu paunami, si patu paunami nasa sadia. No ampe akatulang neng Roma hami manopano pahamuna. Ama parmusi, bala soba, musik soba-soba ya.
Pak. Boy maruluk-uluk. Daging esat tikyon. Matitei. Totong masadaro harta. Masahato kadirota tutuhani. Mabuat tamiang di anak kotao. Mibu. Tubulak-lak. Koru tubuhan anak. Las dohot tubuh boru. Postor anak kami yang mangido tutuhani. Ang giat mak. Songan dokoni na dua. Hauma ni muara ina mat tengah hati. Tangi yang doh pangiluan nami. Songot tahun ni beredo toboru hasian. Dengan tamah mangabing-abing. Ador haduk kami na tumagulok. Pepeng mahamu sari matua. Iko do patu togoni pahok. Sah sulu sah matu hotean. Pasato ko manong mamang. Berekku toto boru. Ulos panog. Siapa tulang damang. Postoro hakku. Boleh ni uloson sekampang do. Alai postoro hanami saluna. Nadi nalulu mangilu tuani. Angkia maswan. Dame roh kolong ni roha nasa surko di ada muna dua. Asa tarida parbuo ni pangol yang muna 17 tahun asal mersangap ot dua muna. Postur hanan mana miloni di bagasa tikyo. Saya na tangiyo non itu hanido bagi wata bolu tuk rohata masato kadiri otak. Tuk songoni be hataku las marhamu na saluhna dumi bali hama kamang borku. Ala tepak dohamu saluhna kamang borku. Postur hatu man semudia akka. Kelabuannya kaberko ni otoko. Oto takas. Nahurak akka mardajo dua mardokat. Alai di bagasa tikyo. Kubereng tepak na. Ding na hamak kana marhamana. Tuhase kok masuat ko dami akka dia kamang borkon. Asaboy di tiro ya kami berkon. Anggia kanan rola mutaba bisi. Asa darira salukna napina turenya kamang borkon. Posdo ranami mangiloni ya kamang boru. 17 tahun nasi jalurnya kamang boru puro akka pasu-pasu na ubi. Songoni ma akka bereku salukna. Modade ma. Songoni ganong bere. Uloso sonari. Manogu mahami dinauli. Manogu dinatiu. Las marhamuna. Saya di pas-patu. Kuama oleh yang muna 17 tahun. Songoni ma tanah modade ma kamang boru. Doh tu akan boru. Doh akka bereku salukna nasi siakan. Siakan baik. Sasalah mulai mak. Saluk naik wani na manono salukna suat kami mulai lima. Songoni mamang diamu namalo nami. Gaduh. Alapan satu nami ma amang permusik nami namalo ulos panogu. Asa panogu mau dipasang nami. Sana denggan. Oh, marulupulu kita. Seorang diri
habis permainan. Besok kita lagi ya. So, itu ada be. Parjolo, wele mahamuna akadonga tubuh nami. Boru nami, atar lumomi ma. Di